wopeza lawyer ngati akufuna kuti mwina nthawi imene apolisi akumulemba statement pakhale lawyer akhale ndi mwayi umenewo, koma akhalenso ndi mwayi woyankhula kapena kuwaziwisa achibale kapena anthu amene akukhala nawo. Koma kwakukulu alinso ndi ufulu pa Chingerezi chomveka bwino timati presumption of innocence, kuganiziridwa sikuti ndiye kuti ndi wolakwa. Ndiye ngakhale nthawi imene akutengedwa ndi apolisi akuyenera atengedwe kunena kuti munthuyo ndi wosalakwa, koma kuganiziridwa chabe. Apolisi abwera ku nyumba akufuna akutenge kupita ku station, ndikuti ukuyena wauze kunena kuti munthu uze kuti ndalakwa chani musanandimange. So mukapita ku Criminal Procedure and Evidence Code imafotokozera zimene apolisi amayenera kupanga nthawi imene akumanga munthu. Chimodzi chimene chili pamenepo ndichonena kuti akuyenera amuze munthuyo chimene akummangira, chimene walakwisa. Pompo tikukumangani muganiziridwa kuti munapha munthu, osati kuti mukamvera ku station. Ayi. Criminal Procedure and Evidence Code yimanena zimenezo kuti nthawi imene akummanga munthu amufotokozere chimene akummangira kapena chimene akumtengera. Sizimatheka kuwuzani kuti tabwerani ku office tindizokambirana afuna kuti akakumange ndikuyena kukana. Ndizoona kuti nthawi zina zimachitika zimenezi kuti amamtenga munthu kuti kapena kukuyitana kumene kuti ubwere ku office. Koma ngakhale nthawi imene wafika ku office amayenera afotokoze chimene akuyitanira ku office kucha. Takuita nani, koma nkhani yake ndiyonena kuti talandira report kapena complaint yonena kuti inuyo mwagwirira mwana. Afotokoze zimenezo. So ndi ufulu umene uli wokhazikisidwa. Komanso pamene munthu akuganiziridwa kaya mwina akumsunga kundende mulandu ukuyendabe, ali ndi ufulu wopempha belo. Tisanafika kumeneko ku belopo, ndikufuna chifukwa ndikufunsa apa kwambiri chifukwa zimene zimachitika kwambiri kuno ku Malawi timaziona. Mwina mabwera mu force kwa mulango nyumba kuja mumangidwa yayi zambiri mukamvera ku station. Ngoti ndi ufulu kuti ndiziwe kuti mundimangira chani, kodi iwe upanga makani po munthu ukenera uchite chani nthawi ngati imeneyi kuti mwina abwera apolisiwo motero sakupasa mwayi woti umve ndi zina zotero zikuyenera kukhala ndondomeko yake yotani. So kana sanena kuti kupanga resist arrest. So mukayang'ana ndime ya 42 imene tikukambirana pali zinthu ziwiri zimene zikuyankha nkhani imene mukunenayo. Nkhani yoyamba ndiyonena kuti constitution yathu ndime ya 42 ikupereka ufulu wosayankha, the right to remain silent. So utha kupanga chisankho chimenecho chosayankha china chilichonse ndi ufulu wako. So ndikuyankha funso lanu directly. Komanso malamulo athu amaperekanso ufulu wina umene ndi wofunikira kwambiri wonena kuti ukamafotokozera chimene chachitika ukhale ukufuna voluntary. Confession yonena kuti yokuumiriza ndiyo savomerezeka malamulo mathu. Mukayang'ana constitution, mukayang'ananso Criminal Procedure and Evidence Code imalesaso zimenezo. Ndi chifukwa chake mwina mwakhala mukusatira kuti mwina statement ya polisi akunena kuti munthu uyu adavomera kuti adapalamula. Koma munthu akupita ku pre-taking sakuvomera akunena kuti yayi chifukwa khoti siliyendera zimene zalembedwa ku polisi. Ndifukwa chake mulandu ukamayamba akhoti amawerenganso mulandu umene kuganiziridwa uja ndikukuuza kunena kuti uvomera si uvomera. Chimene utanene mkhoti ndi chimene khoti tayendere, siliyendera kunena kuti ku polisi ananena chani. So munthu amatha kunena ku khoti kuja kukana mulandu wonena kuti mwina pa statement ya polisi akunena kuti adavomera. Chabuson akamabwera ku nyumba kuja kuti afuna za kumange milandu ija imafuna ngokuza pakamwa kapena ikhale papepa. So pali zinthu ziwiri zimene zimachitika. Pena ikakhala kuti abwera ndi warrant, pa malamulo ake amayenera akuoneseni warrant.
imene agwiritsa ntchito kuti azakutengeni. Koma pamakhala nthawi zina amakhala kuti wangoganiziridwa warrant asanatenge ndi amatha kufotokoza pakamwa. Okay. Koma ikakhala kuti pali warrant pa ndondomeko yake amayenera kuti akuonese warrant ija imene agwiritsa ntchito kuti imene ikuwapasa mphamvu zoti mwina azakutenge. Wafika ku polisi mwanena kuti ukafika polisi uja makhala ndi mwayiona kuti ndisanayankhule kalikonse aloya anga abwere. Nde kuti nthawi imene jazi akusinga kali pa mpando apo ukudikirira aloya kapena amba kayi kuti tenga statement yako aloya asanabwere. Ukakhala woganiziridwa ngati ukafotokozera polisi kunena kuti ndikufuna loya wanga abwere, alibenso mphamvu yonena kuti ayambe kutenga statement fa kukhala kuti akuphwanya malamulo. So ngati munthu amene akuzengedwa mulandu akunena kuti ineyo ndikufuna loya wanga, iwo akuyenera kupase mpata wonena kuti ulumikizane ndi loya wako chabwere, akabwera akutenge statement. Mwantha imejo makhala wamangidwa. Yes, umakhala kuti wamangidwa uli ku polisi kuja, koma kuyembekezera kuti loya wako abwere akutenge statement, loya wako alipo. Chabwino munayamba ponkhani ya belo akumanga akulemba statement muno kudikira kuti kaonekere ku bwalo la milandu. Apolisi amakhala mwanena kuti tidakafufuzabe muna mpaka muna maola 48 oyenera aja makhala muna mpaka zimene nokhala mutani sopano apa pati perekeno chitsanzo cha munthu amene alibe loya, munthu wamba ma big money ngati inu mmakwanisa maloya koma munthu wamba zimene nokhala mutani sopano. Chimene chimachitika ndichonena kuti constitution imanena kuti munthu ngati wamangidwa apite ku khoti maola 48 asanaduse. Koma malamulo anaganiziranso kunena kuti nthawi zina munthu umatha kutengedwa nthawi imene mabwalo a milandu amakhala kuti sagwira ntchito, amakonda kumangana lachisanu. So malamulo amanena kuti ngati zoterezi zachitika tsiku the immediate tsiku limene khoti ligwira ntchito munthu amene uja atengedwa. Mwachitsanzo akumanga Friday, Saturday, Sunday sungapite ku khoti. Nde kuti Monday ukuyenera upite. So malamulo anaperekako kampata kameneko kutengera kuti mene zinthu zimakhalira kuti makhota athu samagwira ntchito 7 days in a week as official. So ndikofunikira kwambiri kuonena kuti munthu kamangidwa apite nawo ku khoti, akuzenge mulandu umene timanena kuti mumakhala pa charge sheet chimene chimafotokoza ma particulars komanso ma offense amene kuganiziridwa kuti wapalamula. Koma polisi ili ndi mphamvu yopereka belo komanso khoti ili ndi mphamvu yopereka belo. Okay, apolisi atakupasa belo usanapite ku khoti. Yes. Okay. Amatha kupereka belo usanapite ku khoti. Koma zimatengeranso kuti milandu yake ndiyokula motani, pena nawonso amaopa kuti mwina mwachitsanzo munthu waphanzache. Apolisi nthawi zambiri mukasatira amakonda kuthawa kapena milandu chatimati grievous bodily harm yovulaza kwambiri. Nthawi zambiri amakonda kuti atengere khoti ukapemphe chani belo, ukapemphe belo. So kutanthauza kuti chifukwa belo mukayang'ana ndime ya 42 ija ndi ufulu. Chifukwa kunena kuti munthu amene akuganiziridwa mlandu kaya akuzengedwa mlandu ali ndi ufulu wopempha belo. And belo yimakhala bond yake yimakhala with or without ma sureties. Ma sureties ndi anthu amene amabwerapo kapena zinthu zimene zimaperekedwa kuti iweyo ukhale pa belo. Nthawi zina khoti limanena kuti tikutulusa utapereka mwina 100,000. Okay? Cash. Imeneje imapita ku khoti. Imapita ku khoti. Imeneje imapita ku khoti. Chifukwa zimatheka kuti kupita polisi kujakuza kuti tufatha kupasa belo. Koma cholembera ndi pepa loti lembere belo lotilibe.
perekeni yake tikagulire cholembera. Izo zimangokhala chabe kuti ma procedural irregularities sizimayenera kutero, chifukwa polisi amakhala ndi budget imene imayenera kuwathandizira zinthu zoterezo. Koma pena zimachitika ndithu ndi zoti zimamveka kuti ngakhale belo kumene amakuza kuti tikupasa tatinyemereka 100 pini. Zimene zo zimamveka ndithu, koma pamalamulo sizikuyenera kutero. Zimamveka zimachitika. Ndikunena kuti zimamveka chifukwa chonena kuti ma newspapers akhala zikutuluka, anthu akhala kudandaula kuti ineyo zinatere. Ndikukumbukira tsiku lina lake timakondwerera za International Human Rights Day, tinali kumaula kumene kunali Justice Mzondi Mvula, and ndinabwera as one of the speakers pa function imeneyi. Nde anzathu amene ali kumaula amaperekera umboni, and zinali zochitisa kaso kwambiri kuti amafotokoza kuti ndithu tikakhala kuti tasungidwa kundende kunoko, kuti atitenge tipite ku court kapena tikapemphe belo, amatifusa ndalama, amachula mafiga akuluakulu ma 300,000 400,000. Koma mungoganizira kuti munthu amene yuyu ali kundende. So zimene zozo ndizonena kuti ena akewo amafotokoza kuti zimachitika, koma sizikuyenera kutero. Koma amathanso mwina kukhala ndi mashurities wongosimikizira kunena kuti uyuyu akapanda akathawa kapena akakhala kuti sakubwera tsiku limene khoti lakonza, ifeyo tili wokonzeka kulipe mwina imakhala yanan cash mwina 2 million, nde ineyo ndikhala mboni yake kapena surety yake ya munthu kuti akazathawa. Yes. Ichi chinde kuti chimapita kwa iweyo. Chabwino. Mwina mangotipeza kumene mukuonera ndi program ya Malamulo Akutinji kuno ku MBC. Lero tukambirana kwambiri nkhani yokhuzana ufulu wa munthu amene ndiomangidwa kapena akukayikiridwa kuti waphwanya lamulo ali m'manja mwa polisi. Kodi ali ndi ufulu wotani? Takhani pomwepo. Tikupitira ndi programu ya Malamulo Akutinji kuno ku MBC. Tikucheza ndi Benedicto Kondowe amene ndi katswiri wa malamulo komanso katswiri pa nkhani za ufulu wa anthu. Lero tikambirana za maufulu amene anthu amakhala nawo ngati amangidwa ali m'manja mwa polisi, akayikidwa kuti mwina aphwanya lamulo kapena mwina amangidwa kumene ali kundende. Tisanapo mwina muja timakambirana kuti kodi ndondomeko zake zomangidwa zimene akhala zotani, komanso kuti kufike pano atulandire belo umene ochite motani. Tikupitirira sopano gawo ili kufuna nokumva sopano kuti muna munthu uja sopano mwina wapita kubwala milandu amugamula kuti mwina akakhale kundende. Ali ndi ufulu sabino? Yes. Ufulu uja umapitirirabe. Remember constitution yathu pali gawo limodzi limene limasindika dignity. Kumusunga munthu kapena kumpasa ulemu wake umene uli wokhazikika. So kutanthauza kuti ma conditions akundende akuyenera akhale ma conditions amene akuthandizira kuti dignity ya munthu uja isachoke, chifukwa ndi ufulu wokhala ndi dignity. Dignity ngati kuti umoyo wabwino ndithu. Ndiye kukhalanso kundende. Yes, ndi chifukwa chake kundende kuja amapereka chakudya. Akadwala amapasa mankhwala. Akadwala amapasa mankhwala. Chifukwa ndi ufulu wake. Tikudziwa kuti ndende zathu zindi mavuto ochuluka kwambiri, tivomereze. Koma sizikuyenera zitero ayi. Mwina chifukwa choti tili wopereweredwa, koma ali ndi ufulu umenewo. Malo amene akugona akhale oyenerera. Takhala tikumva maripoti onena kuti mwina amagona mothinikizana kwambiri. Zimene zozo zikuphwanya ufulu umenewo. Komanso mukudziwa kunena kuti pali kesi ya Gabe Masangano imene khoti litatanthauzira ma conditions aku prison. Kuti ku prison sikonena kuti munthu akapita ku prison ndiye kuti maufulu ake wonse
atayi boma lindi udindo kuonesesa kuti kuprizoni chakudya chikupezeka ndi zina zotero zimene zimathandizira moyo wa munthu wa tsiku ndi tsiku. Komanso kuprizoni komweko amayenera kukhala ndi ufulu wokumana ndi achibale woyankhulana ndi ma lawyers kapena kukhala ndi mpata kukhala ndi mwayi wopeza lawyer. Ngati iye sangathe, boma lili ndi udindo kumupezera munthu uja lawyer woti amuthandize. Akakondowe munthu wapha munthu tirekeze, boma lamugamula, si khoti chimakhala kuimira boma kuti waphwanya lamulo langa ngati dziko kupita wakhale kundende, ndi boma lomwe lija limuthandizenso kuti apeze lawyer. Ndi chifukwa chake ndi Legal Aid Bureau. Sikuononga ndalama iyayi, chifukwa mukudziwa kuti munthu akagamuliridwa aliso ndi ufulu wopanga apilu. Tiziwe chimenecho. Andinunso mukudziwa kuti nthawi zina mulandu umazasintha ku apilu kuja kuti ngakhale munthu uyu mudammanga kapena pa confirmation. Magistrate akapanga pa malamulo ake nkhani ija imapita ku high court kukapanga confirm kuti kodi judgment imene yaperekedwa ndi yolondola kapena ayi. So zimatha kutheka ndithu kunena kuti mwina pamene kupita ku confirmation khoti kunena kuti yayi mundalakwisa. Komanso khoti lija lapanga confirm. Koma munthu uja payekha akudziwa kunena kuti yayi ine chilungamo chimenechi sizoona sidapange zimenezi. Ndi kupanga appeal, kupanga challenge decision ija. Okay? Ndiye kuti amene ali ndikuthekera amatha kupanga haya lawyer kuti awayimire. Koma amene alibe kuthekera, boma likuyenera lipeze njira kuzera mwina mwanzathu a Legal Aid Bureau kumuthandiza munthu wotereyi. Okay? Ndi chifukwa chake mukabwerera constitution imanena kuti ali ndi ufulu wopeza lawyer payekha kapena at the instance of government, at the instance of the state. So ndi nkhani zimene zimayenera kuchitika ndithu. Taonanso panopa kunena kuti kalinayi kuti zafala anthu angapo oziwika nthawi imene mwina akufuna belo kapena apanga apilu mlandu wawo ndi bwalo la milandu limatulutsa kuti akakhale kale kunja tikudikirira belo ndi lamulo liti limene. So 42 imapereka ufulu wopeza belo. Komano pali kesi ya Republic versus Yohane imene ya court atatambasulira kunena kuti basis ya belo ikubwera chifukwa chonena kuti wina aliyense ndi wosalakwa pokha ngati court lingagamule kuti ndi wolakwa. Imene pa Chingerezi timanena kuti presumption of innocence. So amathandawuzira kunena kuti belo ikichokera pamenepo chifukwa munthu amene akuganizira ndi wosalakwa pokha ngati court lingampeze wolakwa. So akuyenera kukhala ndi mwayi wa belo. Then mukapita ku kesi ya Banda ikufotokozeranso kunena kuti ma bail conditions asakhale unreasonable. Talangosoni bwino. Ikuthandawuzira kuti ma bail condition ma conditions a bail amene mukumpasa munthu asakhale wopweteka kapena wopha munthu. Chifukwa chonena kuti ndingoyerekeza inuyo mwapalamula mlandu wonena kuti munamenya nzanu. Ndiye khoti likunena kuti yayi ife tikupasa belo koma tifuna 100 million cash. Inu mene muliri pamene popo 100 million cash. So kesi imene ya Banda mathandizo yayi ma bail conditions should be reasonable. Ayang'ane munthu mene aliri. Chifukwa belo ndi ufulu. So mukakhala kuti mbweresa ziphinjo zosayenerera kumakhala kuphwanya malamulo. Kutanthauza kuti nthawi imene akupereka belo ayang'ane kuti kodi munthu uyu akupanga chani, ali ndi chani, komanso mulandu wake umene wapalamula ndi chani, chifukwa si milandu yonse imene imakhala ya serious. Ali ndi chani ngati kuti ndalama? Yes, it may be ndalama, it may be kuti kodi ali ndi ma assets otani.
Okay, kusenza kuti lamulo limene ndikuti ndilokomera amene ali ndi kanthu. Chifukwa ndi kuti fandi kunena kuti ngati lamulo likunena kuti mukudziwa ine. Yes. Pali anthu angapo odziwika bwino. Yes. Andalama zawo. Yes. Amene anachita milandu imene dziko limona kuti malamulo ndi mulandu waukulu kwambiri milandu yayikulu. Anapita kukapanga apilu, koti linalamula okay fine. Pachitike apasani belo akupanga apilu. Ena analiuzwa malamulo, ena ndi ndalama zotero. So ndikuyankheni. Kwa munthu ngati ine kuti ndilibe kanthu. Mutha kulandiranso belo. Chifukwa chake ndanena kuti kuyang'ana ndiye kuti akukuunikani inuyo kuti muli ndi chani. That's why ndanena kuti pali belo imene munthu umatha kupasidwa popanda maturities. Kapena non cash. Okay? Pali ina amatha kukupasa on production of cash kuti upereke ndalama. So ukakhala kuti ulibe kena kalikonse kuthandiza kunena kuti belo sungayipeze. Belo utha kupasidwa. Koma timanena kuti zimathandizira khoti lija kupanga chiganizo choyenerera. Ikuchokera paja ndimanena kuti kesi ya banda imanena kuti ma bail conditions akuyenera kukhala reasonable. So munthu alibe kena kalikonse zimene mwanenazo nde akukuuza kunena kuti ubwerese 10 million ukaitenga kuti. So khoti limayenera kuyang'ana zonsezo munthu ngati alibe ampasabe belo kutengera mulandu umene akuyankha. So khoti likamugamula kuti akulu kakhaeni muna kundende zaka 5. Iweyo kuti ya inagigamulo sinigwiza nacho ndofuna ndipanga apilu ndipaseni belo. Akutulutsa kupita kunja kuja. Ndikuti chigamulo chimayima kaye. Okay. So ukapanga apilu mwina kesi ya bwino ndi kesi ya Rafu Kasambala. Yes. Late. Yes. Mukudziwa kuti panali chigamulo. Yes. Komano nthawi imene anali atapanga apilu anapeza belo. Yes. Pending appeal. So chimakhala kuti chigamulo nthawi imene wapanga apilu ija chigamulo chimene chija ndiye kuti mwachipanga pendi. Okay. Eti? Okay. Kuyembekezera kuti kodi kwa apilu apanga sustain asindika chigamulo chimene chidatuluka kale kapena anena kuti chigamulo chimene chocho chinali chosa yenerera. Okay. So zimatheka ndithu kuti munthu wagamulidwa komano ukupanga apilu ndikupeza belo. Okay. Zimene zozo ndizovomereka. Chabwino. Malamulo onse amene mukuwanenawa, maufulu onse amene mukuwanenawa, anthu amene akukayikidwa kuti aphwanya malamulo kapena anthu amene agamulidwa kuti aphwanya malamulo. Akakhala kuti mwina achilamulo aja kapena apolisi aja aphwanya ufulu umene wa iweyo woganiziridwa. Ungachite cha? So pali ziwiri zimene zimachitika. Poyambirira utha kwasumira polisi kuti akupange compensate chifukwa chonena kuti akuphwanyira ufulu. Mwachisanzo zimatha kuchitika kuti apolisi aja akukuganizira kuti unapanga upandu kukutengera ku khoti komabe ku khoti kuja kupeze kuti mulandu umene uja sakupitiriza. Umatha kupita ku khoti kuti khoti ikumasule imene timati discharge. Chifukwa chonena kuti apolisi alephera kutani kuuzenga mulandu uja makamaka pakadusa 12 months. Okay. Umatha kupita ku khoti ndikupempha kuti khoti likumasule likupange discharge. Okay. Okay. Khoti likakupanga discharge utha kwasumira polisi aja kuzera mu office ya Attorney General. Okay. Okay? Mu office ya Attorney General kuti akupange compensate for unlawful arrest or detention. Chabwino. Pali anthu ena aterekeze amapezeka kuti muna polisi aja abwera kuti atufuna tikuseche. Mwina asecha nyumba yanu, asecha galimoto yanu, mwina asecha kamuna ngati ka mafoni ndi zina zotero. Nde amatha kulembera chikalata kuti tidakafufuzabe. Amene aja anganene kuti ndiwoganiziridwa, ndiwomangidwa, kapena ndiongokayikiridwa. Amene aja ndiwoganiziridwa. Organiziridwa. Chifukwa mwanena bwino kuti akuti tikufufuzabe. Okay?
so akamafufuza umakhala kuti iweyo akukuganizira kuti wapanga upandu umene iwowo akufufuza nthawi imeneyi sutamakhala kuti of course umakhala kuti lumanja mwa polisi so pali kumangidwa mwina magawo awiri kumangidwa kunena kuti apolisi abwera akutenga akusekera pali kumangidwa kunena kuti khoti lagamula kuti ukasungidwe zinthu zimenezi tikuyenera tizisiyanisa pang'ono so apolisi akanena kuti tikufufuzabe mwina akuyang'ana ma awara amene tikunena cha 48 within after 48 akutenge upite ku court ngati pangakhale kuonjezera chifukwa nthawi zina imakhala 48 ija yatha koma apolisi aja sadafike pa mulingo wonena kuti atha kupita ku court ndi charge sheet ija kukuzenga mlandu ndi amatha kupita ukapempha kunena kuti bwanji mutionjezere nthawi court liwapase chilolezo chonena kuti mutha kuonjezera nthawi so zimene zozo zimayenera zichitikenso m'malamulo apolisi pawokha alibe mphamvu zoonjezera nthawi